Ол 1941 сыллааҕы бэс ыйыгар сир-дойду тупсан, сибэккилээн турара. Аҥаат-муҥаат күөх чээлэй алаастарбытыгар сибэкки сипсиһэрэ, күөрэгэй ыллыыра. Ол эрээри угуллан испит сиилэс угуллубатаҕа, тапталлан испит хотур тапталлыбатаҕа. Алаастар иччилэрин сүтэрбиттэрэ, хара тыалар ыардык сөҥө түспүттэрэ. Аттаах атынан, оҕустаах оҕуһунан, ким саргы сатыы икки атаҕынан Ийэ дойду көмүскэлигэр барбыттара. Үгүстэр үйэ-саас онно хаалбыттара. Барбыт дьон суолларын саба бүрүйэн, хаалбыт дьон дьоллорун бүөлүү тибэн, кураан тыала күнүстүүн энэлэйбитэ. Күлүмнээбит күөх тута кэхтибитэ. Оо, ол суоһар сайын бырдаҕа, күлүмэнэ мин сыгынньах санныбыттан арахпатаҕа. Хомуһу уу кытыытын тирбэҕэлэһэн, оҕо оҕонньор суолга эрэ охтубатаҕа. Үгүспүт бурдук сирин эргиччи аһыҥаҕа ханааба хаспыта. Күөҕэ олорчу имирэһээччи аһыҥа биһиэхэ өстөөх буолбута. Күрдьэх буору кыайбат бэйэбит онно күүһүрбүппүт түргэнник. Олох өлүү диэн тугун билбиппит. Эрэй-буруй үөрэтиитэ итинник. Төһө да аччык, күүһэ суох буолларбыт, тардыллыбыт айа киристэр этибит. Ханнык баҕарар ыарахаттарга бэлэм этибит утары турарга. Билбиппит, кыһын тымныытын, уһунун, хонноххо хонук да хороммотун, хатыҥ үөстээх сылбырхай ууну тустаах харах уутугар булкуйбуппут. Биир ньирэй тиэргэҥҥэ мэҥирээбэтэҕэ, биир ынах ыанньыйан ыҥырамматаҕа. Маннык алдьархайы сүрэх күүппэтэҕэ. Дьону кытта бииргэ сордоммута ийэ айылҕа. Сэрии үһүс сылын сааһын сайынын көрсүһэ, илгэлээх ардаҕы кытта ийэ буор сылааһын билбиппит. Үөрүү хараҕын уута, быстыбыт барахсаттарга саҥа күүһү биэрбитэ. Өлбүт тиллэр, сүппүт күөрэйэр диэн бар дьон дьэ маннык этэн эрдэхтэрэ. Олох үөрүүтүн эмиэ кистээн билэн, күөрэгэйдэр саҥа ырыаны түһэрбиттэрэ. Бары-барыта кыайыы туһугар оҥоһуллан, сөргүтүллэн испитэ. Эн Сталинградын, эн Курскайын бэйэҥ алааскар тыылга бааллара. Дьэ, онтон Улуу Кыайыы ньиргиэрин, дойду норуот мичээрин көрөр-истэр баар этэ, өлбөт-сүппэт үөрүүтэ. Оо, бу улуу күнү, бу өрөгөйдөөх күнү элбэхтэ эрэйи көрсөн, элбэхтэ өлүүнү көрөн, кырыылаах ыстыыгынан былыттары быһыта тыытан аҕалбыппыт. Оо, доҕоттоор, ол саас чаҕыйхай халлаана үөрүүлээх да этэ. Туох баар күн анна барыта тырымныы-тырымныы күлбүтэ. Доҕотторуом, кыайыыны өрүү өйдөөҥ, умнумаҥ. Өрөгөй ырыатын дуораччы ыллыаҕыҥ бүгүн бука бары. Убаастыыр, ытыктыыр күндү дьоммутун, тыылга кыайын уһансыбыт ветераннарбытын, сэрии кэмин оҕолорун Улуу Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхпититтэн үөрэн, долгуйан туран эҕэрдэлиибит. Эһиги Аҕа дойду улуу сэриитигэр тыылга улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ кыайыы буоларын туһугар бэйэҕитин харыстаабакка күннэри-түүннэри үлэ фронугар сылдьыбыккыт. Сулуһа суох улахан буукубаттан суруллар геройдар буолаҕыт. Биһиги эһиги иннигитигэр сүһүөхтүүн сүгүрүйэбит, дириҥник махтанабыт. Күндү дьоммут! Этэҥҥэ доруобай сылдьыҥ, уһун үйэлэниҥ, аны хаһан даҕаны ыраас халлааммыт, сырдык күммүт саппаҕырбатын, сир үрдүгэр эйэ, дьол туругура турдун.